Pamiarsa, Pantai Padang Galak Kesiman duké nguni maderbé soroh Padang Galak. Rauhé mangkin kawéntenan inucap sida kapanggih olih kramané. Nanging ical duk warsa 1970, rauhé mangkin mawali mentik ring ajeng Pura Campuhan Windu Segara Padang Galak. Alas Padang Galak puniki asil budidaya krama sané guyub ring seka demen utawi komunitas Pantai Padang Galak sané nandur soroh padang inucap antuk ngwaliang ceciren wewidangan punika, duké nguni Padang Galak ngosekin kawéntenan pasisi ring Padang Galak, tur ketah kanggén plalianan ritatkala kramané ngamargiang upacara melasti, sakéwanten rauh mangkin sampun mawali nglimbak tur dados alas Padang Galak. Alas inucap ngedautin manah pangunjung tur angob ngaksiang para pecinta pantai sané ngwaliang ceciren wewidangan punika, sakéwanten yéning toya segarané ageng, akéh rumput Padang Galak ring alas puniki mati. Sakéwanten pacang mawali idup malih. Jero Mangku Komang Slunglung saking Bangli ring Pura Campuhan Windu Segara Padang Galak, maosang rumput Padang Galak puniki patut kalestariang, soroh kaktus puniki taler akéh kanggén olih leluhuré pinaka sarana banten, panulak bala, miwah usada. Ini kan ada dumun kan pernah hilang gitu. Nggih. Makin timbul kembali, itulah ciri Tuhan itu masih sayang sama kita. Napi nek kegunaan tumbuhan Padang Galak yang cara kuno, Mangku? Ini ke satu sebagai obat dan dua sebagai piwastana nika sarana lah. Kemanten ane uning ten. Nggih. Akeh malih. Ah, nggih. Krama Kubu Karangasem I Komang Kari, Cumpu, yéning rumput Padang Galak kalimbakang malih antuk ngwaliang ceciren kawéntenan Pantai Padang Galak, majeng krama Bali, soroh taneman langka majanten sida madué kawigunan majeng kesehatan. Dané taler ngapresiasi ring kebersihan Pantai Padang Galak sané rauh mangkin sayan bersih. Jadi soal pelestarian Padang Galak, tanam Padang Galak niki menurut Bapak? Mangkin becik mangkin. Nggih. Nggih. Makin bagus kinten bangunan niki. Nggih. Soal kebersihan punapi jero? Nggih. Becik mangkin niki kinten. Nggih. Kinten apa? Bersih. Nggih. Dari mana Bapak tahu Pantai Padang Galak ini agak mengandung spiritual, Pak? Saking dumun nembun tiang enten tahun itu nika enten pun sekitar 10 tahun tiang enten pun mriki tiang enten. Wénten hasil niki dari segi kesehatan? Inggih, astungkara. Ya. Ketahnyané, vegetasi ring Padang Galak taler akéh maderbé taneman sukulen liar, sakéwanten soroh rumput Padang Galak miwah taru ketapang sida ngwantu antuk nambakin erosi angin laut. Sueca, Bali TV.